Ya selamat betemu baru. Sekali tu kitai betemu ba tampung ti kedua cherita Langkau. Nyi nemu kita bajik nariti ko kita ga ari nya komen ba video ke post aku dulu ari nya. Ba kati ke libau deh setipak peda kita libau enggau riti Nya mih iya enti kita ninga nama riti. Ingat gamal nyau ke nya mega gamal libau. Nyadi tusung satu nya dini aku ngelengka kitai deh. Ingat kita. Aku ngelengka kitai maya sedai ngai ne ngumba endar malik orang ke mansai nyin ke aku. Ke chapuh ba penai nyin ke aku. Lalu laki mega berumban mega mai pulai. Nya maya nya kitai ngetur nya ningat kita. Nyadi bala semua anak ningat au jerita tu deka ditampung aku ninting hari lima lalu tampung iya baru iya nya ninting hari dua. Ingat ke nyau jam baka selama pukul tujuh pagi. Aku enggai entu jauh endar ngelimpang kitai Minta kita bala semua tadi sama enggau aku bela masuk perau magang au laban aku tu ka mupuk start bekayuh kitai. Nyadi dulu jenuh kitai dalam perau au anang gawai inggar. Aku mai kitai bekayuh ambi kitai datai ba penyangkai lagi au. Bah mupuk meh kitai tu. Ha ninga utai nyu chapuh mansai maya hari nyu ka sesalah kelala. Sedai lalu merening wai ke belakang tunga ke sungai kin. Berani ga sedai tu dah ga sigi ta nyu sesilau. Nyai enda ngumba endar ka aku. Ati iya nya bangat teka enda nemu sapa ke mansai nya din. Sekali wai junuk jejunuk iya laban ke sida tadi mansa entari. Enda entu jauh ai semak enggau ai semak enggau tebing ai sida ke tiga ke pejalai entari tu. Dia bisi siti. Pun getah nya tumbang. Dia iya belalai ba pun getah nya belalai. Lalu engkendu ai dia lalu pala iya ayan mimit pansut mimit. Sekali peda iya wai aya aya setigi iku orang benung mansai peda iya ba ai nyin. Tang melakang enda nunga mua orang ke mansai nyin tadi. Sida tiga ne tadi Tang ngena baju chelum ti enda salah peda-peda sedai lemai nya deh. Wang ngemendar nya ga sida iya tiga iku entari ngasur ke pemansai ke dalam ungkap kin ngicha ke bisi bulih meh nya tadi baka nya. Aa pia ke jari sida ke enda jenuh nyagam sereta nyangka te bisi undang selepak batu nya deh tauka selepak rau selepak kayu dia. Kekadang tadi jari sepiak ngasur gaga pemansai kin agi baru ungkap kin ke nya tadi. Udah nya tadi, Riti lalu nawis apai ari belakang. Apai, apai. Ni indai nadai peda. Pia ku Riti wai. Ninga Riti madah ke indai nadai peda apai lalu nguing enda bebebah. Tekenyit tebamba apai lebuh ngumbai ke bini iya tadi semampai nitih ke seduai iya deh. Aaa meda bini iya nadai dipeda. Jilum sigi nemu kini penunga bini iya. Jilum lalu start tusah ati. Dia meh tadi Jilum lalu madah ngagai Riti, Aram tu nitih ka aku nuan. Tuan nitih ka indai nuan kin. Pia ku Jilum wai madah ngagai Riti. Riti nadai entu mayuh jaku, iya palu nitih ka apai iya deh. Sekali apai iya meda tak benung juno-juno tudah riti nya nengkila ke sida ti iku ke benung mansai ne tadi ke deh sapai. Udah ga orang berumban ka pulai laban hari silau iya meh nya agi nyu nyu nyinuk meda orang ke mansai nyin ka aku. Udah nya tadi lalu ke iya. Jilum enggau riti tadi deh. Datai duai dia. Riti sedai pan lalu meda seduai datai pan sama ngenduk belalai ba bandir kayu ketah tadi deh. Sedai perlu bejaku. Peda seduai nyin. Sapa ne nyin kini? Bukai sida ari rumah panjai nyin. Pia ku sedai wai nanya laki iya. An laki iya Jilum narai entu ka meh jaku. Beguai kitai tu indai endu anang meh utai rara deh nya. Sapa ambu ati nuan ke mansai maya hari tu nyuka malam tu. Seredah ditu nya aku mai berumban tadi nuan tu kelalu enda ninga jaku endar ka aku. Pia ko laki iya Jilum. Nganu bini iya sedai. Bangat tak kelalu enda ninga jaku ka aku. Enti aku maya utai nyudah ka malam ke nya anang ka limpang. Ninga sereta meda nya aja pan aku udah separ lari enda bapai enda bindai. Laban nama deh. Jilum tu laban iya tu tadi laban suah enda bejalai sebelah babas. Ulih iya ngasai ni bagi mensia ni bagi ke ukai. Nya bejilum tu tadi madah ngagi sedai. Anak mih utai lara mai sedai tu jampat pulai. Pia ke tadi. Ati iya sigi belubah ati iya sigi belabuh enda nyamai wai laban enti iya nurun ngasu deh. Enda kala iya tesat baka tu. Tu meh keterubah kali jilum tesat ba menua iya empu dia sekumbang pengelama iya udah diau ba menua nya tadi. Enti nasib enda manah pan semina enda bulih jelu aja iya enti maya iya bejalai ba sebelah kampung babas puang deh. Tang iya enda kala tesat baka tu. Aa bini iya tadi ngumba kediri ka aku nyau baka kena tuai. Baka kena nemu utai sebelah dalam babas nyin ka aku. Kira ka pepia telai ati jelum tadi deh muchau ke bini iya tadi baka kena tuai. Tang ketegal ngai ninggal ke sedai kediri. Nyau lubah ke pengawa sida tiga ke mulai kediri tadi. Sida iya tiga sama bela beratika tiga iku ke mansai nyin. Nyadi tegiku ke mansai tadi wai melakang wai. Nadai nadai mantai ke mua sida ke mansai tadi. Nyu nadai entu tai peda endar apa pas laban ke nyudah ka petang deh. Nya idup kita utai ka petang agi bala babas nya yut enggai meh pulai ka aku. Nyu aku gidan nusi kita tu. Chara sida tiga mansai nya nyelai amat ku kita. Nyu nukung nukung lalu nadai ga utai ulih. Asur ke mansai kauk nadai ga utai ulih. Asur ke mansai kauk nadai ga utai ulih. Tang ngai enda entadi. Aa sida iya tiga entadi kedumu kedumu ba penai nyin. Enda entu nya ngala nyemetak enda ga utai sebut sida tiga entadi. Tang bisi bunyi munyi orang ke berandau. Tang enda ulih tangkap sida sedai sida jilum riti nama ti ko sida tiga entadi. Laban mua sida tiga enda entu nya ngenda enda laban ke nukung nukung sambil mansai entadi deh. Sekali. Dinga sida iya, habis udah laban bekau jani magang tu. Pia ko leka jaku ke bisi dinga pening sida jilum menyanak wai. Tang enda nyemetak enda mina apa pas tang nya ke dinga sida iya tadi. Aa udah nya tadi jilum pan lalu madah ngagi riti enggau sedai. Ooh ukai nya ukai nya ukai nya ukai mensia nya indai endu. Anang anang sida nya nyidi bekau kitai tu tadi tang laban ke udah dipuchau ke nuan kitai tiga tu enda dipeda sida iya. Nemu nuan nama utai ku aku tu enda. Utai ke pedarup tadi nya nyangka punggu rebah ngayuh ke utai ke enda manah. Pia ku Jilum wai. Bejaku muti ke dinga iya nelai nelai tadi enda nyaris laban ngai ke dinga terigu pendai ne tadi. Nai. Enti baka nya ngebu kediri kitai tiga apai endu. Ngai ke nyau tambah ba kitai tiga tu legi. Pia ku sedai wai nyaut laki iya tadi. Udah nya tadi riti laban ke nyu takut nyu getar-getar iya tadi laban ke ninga apai iya madah ke nya tadi ukai mensia nyu antu deh. Riti pun nyu balat endar ga takut. Nyu megai jari indai iya. Berasai wai, indai tadi ngesaika jari riti nya chelap sereta getar-getar. Aram apai, aram indai. Mupuk kitai diatu. Pia ku riti wai. Rerapas nyawa riti baik kelu takut deh mai jampat pulai. Aa sida tiga pen tadi pan lalu beguai-guai. Mupuk baru nitihka jalai ke sida tiga ne tadi. Nyadi ke sekali tu sida tiga laju agi ari tadi bejalai. Sekali wai dinga sida iya ari belakang. Panjung orang tunga ke belakang sida sedai din tadi. Tampak bekau jani, tampak bekau jani. Nyau semak bekau jani tu. Pia ku orang wai manjung ari belakang. Sedai ninga orang manjung sekali da agi iya nguyang ke belakang nyi berani berani sedai tu ko kita eh. Sekali iya nguyang ke belakang peda iya ayas tiga iku orang ke mansai nya tadi nyau nukung nukung ah ngemendar nya ensium alai sida tiga ke ngetu nengkila ke ba pun getah tadi deh. Nyadi tiga iku tadi orang ke mansai tadi peda sedai tang Mua tegiku nya majak nulih dipeda laban ke kena lindung buk sereta sereta ari masa nya deh sigi nyudah silau endar nadai utai peda agi mina aya aya sapa apa sia utai ke peda. Tiga iku nya tadi ensium alai sida ke ngetu nemu kita enda nyalah nyalah baka ukui ke lapar ke nyidi baka jelu. Baka ukui ke nyu nyeritik ai liur nya baka nya oi. Aa meda baka nya tadi enda bapai enda bindai sida tiga menyanak bebilun ah. Ngelari kediri. Jari riti lalu tangkap apai Jilum laban enggai ke anak iya tinggal enda titih ke sida iya enda titih ke singkang kaki iya lagi deh. Udah nya tadi sida iya metiga pan nyau belanda ngebu kediri ngelaju-laju nya. Pala sema ke jaku ai mesai sintung ah empa penakut iya meda utai baka nya tadi idup kita uit uji kita meda utai baka nya berani kita dalam babas nyin. Aku sema ke jaku enda ku luput dia. Biar aku belanda enda bapai enda bindai. Pia iya. Sida sigi tebuyan. Em. Nyadi pemansai entadi deh. Ni ke sangkut sebelah duri belah rutan. Ditarit bala sida randau. Nadai ngira agi nya. Enggau sedai sebang jaku charik ah. Pemansai entadi laban ke nadai runding agi deh. Kaki ngindik duri nyunda meh dasai agi wai. Laban bai mumba kelalu takut. Sekali benung sida iya belanda ngebu kediri wai. Dinga tak dinga tak kudi. Dinga tak ribut. Balat amat muput ari atas nyin. Au udah nya guntur petemepur. Bedendum bata langit din. Ari palu kudi ngenyadi-nyadi nya tekala nya ngemalat-malat nya ga. Sema ku jaku ai leka ujan datai ari langit nyin mesai tunjuk jari indu ninggang sida iya tiga. Nya ngayu ke sida tiga pedih mat ka mo nya meh ngayu sida tiga pedih enda ka ngelari kediri laban ari ujan malat-malat nya ribut pun baka nya mega. Kayu tauka punggu ke udah repuk ba atas din anang nanya ke. Berentum aja, beketarup aja bunyi labuh sepiak-sepiak sida iya nya. Kadang-kadang kayu entadi deh wai bala peninga puput ke angin ke balat endar entadi deh munyi kurias ke utai iya nangka pemalat iya. Meninga baka nya kaki sida tiga makin lama majak besai makin lama majak panjai singkang sida tiga menyanak. Kasih enda agi sida tiga tundi utai tu deh. Nya nulah sapa tadi, nulah sedai nya meh nya tadi. Uji sedai enda limpang nyenguk kin tadi nudah tai langkau sida iya, nepia iya. Langkau endur sida iya sebuat diau tadi enda entu bangat jauh endar ga agi. Tang pengiran ati Jilum tau enda tesat ga sida iya menyanak baka ke dulu tadi nya. Dia kita ngira iya sama ga jalai nya tadi tuju sida iya tiga. Enda iran kita. Haa datai ba langkau jilum palu nangkap riti. Udah nya tadi riti perlu dayun ke ke atas. Udah nya tadi sedai perlu tangkap iya sedai perlu dayun ke ke atas. Nya dipeda kita bala indu semua. Nya meh pengasih apai deh taja pen aku nakut ni pia enda meh dulu biar anak ngan bini iya selamat ke dulu dudi iya nyelamat ke iya empu. Nya. Nya meh raja ti pengabis iya raja ba dalam dunya tu. Nadai lebih agi ari nya. Nadai lebih agi ari apai. Nyi, tekenang ga ku apai ku ba menua din. Ui kasih meh tudah apai deh. Kada ku udah makai apai ngindai di rumah din. Au udah nya tadi, udah sida datai ba langkau, sekali sida iya ninga. Enda jauh ari langkau nya, agi ba selepak babas tadi deh. Tampak bakau jani, tampak bakau jani. Tiga iku jani tu. Pia ku dinga sida iya tiga alih rangkau nya. Tang rapat-rapat suai munyi orang ke manjung tadi deh. Nemu kita bala peninga. Maya sida tiga ke belanda tadi deh. Undang tauka ikan ke dema sedai. Anang nanya ke agi. Raga penuh laban undang tadi nyau nyadi mimit ah. Sema jaku mina setempap aja ke tinggal dalam raga tadi. Nyi baik lalu takut nya kapa ngira utai ke berayan pia iya. Asal meh idup asal meh seput kitai idup. Laban nama laban orang ke manjung tadi deh munyi nya betekerus ah munyi tadi ari entudi belakang sida tadi makin lama makin semak makin lama makin semak makin lama makin ingar munyi orang nya tadi. Tang nya meh tadi, nadai ngira utai ke dema agi ka iya undang teberayan ka iya ambih dalam raga asal meh selamat pia iya. Orang ke manjung ke dinga sida tiga entari deh semampai nitih lalu nyidi bekau sida iya tiga entadi. Tang mata sida antu entadi nyau enda ulih meda sida tiga agi laban ke udah dipuchau ke sedai. Nya ingat kita ba tusun satu ari nya. Udah nya tadi, udah sida iya tiga masuk ke rumah, masuk ke udah sida iya tiga masuk ke langkau pintu palu tambit. Dinga talum pekak sida manuk babi beteruik baruh langkau din wai ngemena-mena mendar nya. Nyu nemu enggau nyu begau bala jelu ba baruh rumah dia tadi. Nyadi langkau sida Jilum nang sigi udah dipagar Jilum ngena puchau magang wai. Pantang ke iya paku lawang ba mua pintu lalu diunsai ke iya enggau engkerabun sebedau sida iya suba diau ba langkau nya suba. Baka nya ke iya. Pama diri gaya kitai Jilum tu ngadu ke pendiau sida menyanak neh. Sigi bisi penemu tu udah tuai magar langkau diri empu nya ke beguna nya ke manah. Kai kitai nemu penusah sebarang maya baka tu nya. Nyadi Jilum, Sedai enggau Riti bela sama udah tama dalam langkau magang. Udah nya Sedai lalu beguai-guai nunu selukai kena muru utai ke nitih sida tiga nya tadi. Dinga serap sebelah tisi langkau. Huu enda nanya ke. Munyi tapak kaki orang ke bejalai deh. Munyi orang ngirit tikai akas bisi menya dia. Pun pisang ke ba pun pisang ke tanam nisi langkau nya berasai deh guyat orang. Kekadang tadi deh munyi ngirit kayu bisi menya dia. Munyi ngelansat bisi menya dia. Eh tadi magang-magang. Sekali sida tiga ninga munyi nyawa orang bejaku ah. Atai, nalah sidi bekau babi tu tadi. Pia ku orang ba luar langkau nya wai. Bejaku dinga bunyi sida iya. Udah nya tadi bisi kedumu-kedumu orang nya bejaku tang enda entu nemu leka enda tang enda entu temu leka nadai entu nyemetak. Laban sida ke bisi nupi mayau deh. Nyu munyi ke berekak ah mayau sida iya ba baruh rumah din. Ang sida tiga menyanak nang keretik ninga utai nyadi nyadi nya baruh rumah din tadi. Udah nya tadi kira kira bisi sema ke jaku enti jam kitai diatu kira bisi setengah jam meh nya. Enda lama udah nya weh baru bisi sunyi mimit baru bisi nadai baru baru bisi nyu ngetu tai keru keru seperti si langkau tadi. Bala manuk nyu bela nadai engkukuk agi nadai rami nadai richah agi baruh nyin bala babi pun nyu nadai teruik agi. Aaa jilum lalu nungkun ke insap iya. Nemu kita insap dong rukuk nya deh. Tungkun ke insap iya lalu sirut ke iya wai. Lama iya nyirut ke insap iya engka bai atai kesal kini nya tadi. Udah nya tadi lalu dikesuh ke iya peda asap nyi baka asap selukai tadi sema ku jaku. Engka kira ke kena ngenyelap ke ati ke udah kesal ne tadi meh nya laban ke udah bekau sida iya ke gagai utai ke enda manah ne tadi deh. Udah terenah Sedai pelalu ngidup ke api dapur. Tudah riti muang ke anak undang wai dalam raga kulih sida tiga mansai tadi ngagai timpa. Laluh undang kena teberayan sebelah jalai nya meh tudah ke dibantai ke riti tadi. Nasib agi bisi nyampau amai laban ke dibap enggau daun kayu buan tadi deh ba mua raga riti. Udah nya lalu tinggal enggau rangkang kayu. Ai nya ngemai ngiya nya tadi enda nyaya pegi ga baka enggau indai sedai nya tadi deh nyabih teperayaan ne. Dinga enda lama udah nya kudi nya tadi palung ngetu ai. Baka nya mega utai bukai nyu narai munyi agi. Amat jai nasib kitai tiga sehari tu. Nyau digagai utai ke nyentuk ke langkau. Puu enda kala-kala aku baka tu sekumbang ke udah kala mindah ke tanah. Pama ga pengawa aku ngelama tu bemalam-malam aku laun pulai nadai meh aku kala kachau utai baka tu. Pia ku Sedai weh bejaku. Sebana muchau muchau ke utai ke baru udah nyadi tadi sambil jari iya tadi majak ngasur-ngasur ke kayu ngagai api ke tadi deh. Eii nya meh indai endu. Kena ke nuan mimpi bulih undang meh mayuh ba kenyap endur malam tadi manah. Nya tu nya. Tu ukai manah tu. Ukai semina undang ulih kitai mayuh. Tang antu ngema mayuh nya meh ngagai kitai tiga tu tadi. Uji enti tua enda nemu puchau nama penyadi deh. Nasib Petara agi nyangkung kitai tiga menyanak. Nadi nya terimi ulah ti enda ketegal din tadi nadai kitai tu gagai orang. Pia ku Jilum weh nyaut bini iya nadai nadai meda mua bini iya tadi ke bukai perening iya. Nyindir nya tadi. Ang sirut ke asai insap rukuk semakau tadi ari mulut iya kesuh ke baru ari idung. Pia ke nginsap, pia mega iya duduk betungkat patung nyandih bedinding ga wai tudah Jilum ka nya engka nya baik kelalu lelak deh. Eri sedai nadai nadai nyaut iya laban nemu utai ke sindir Jilum tadi deh. Amat ga sedai. Au udah tembu ngaraka undang enggau anak impun ke bisi ba dalam raga nya tadi deh udah tembu diaraka iya ba dalam timpa. Dia Riti lalu nyengkah raga nya tadi mua ke tisi. Udah nya tadi Riti palu duduk. Iya ba duduk lalu nyerukung patung iya wai. Sekali tenda mukai-mukai. Jilum enggau Sedai balat amat tekenyit ati laban nama sekali seduai iya bisi ninga munyi nyawa Riti bejaku. Minta ampun aku apai, minta ampun aku indai. Pia ku Riti wai bejaku. Sambil nyabak, lalu ngelalai ke muai ba pala patung. Aa ninga tari ti balat enda nyerut kinsak iya. Lalu bunyi nyawa ke bejaku nya tadi, nyu sema ku jaku deh, nyu baka ke danu orang iya ke nyabak nya tadi tang nadai ga orang nganu iya tang iya nya nyabak nyu sirut-sirut nyu dui-dui tuai nyabak ngelalai ke muai ba pala patung nya tadi. Bala peninga aku madah kita riti tu Nang ari penaik tadi iya sigi enda entu munyi deh entu datai ba langkau. Ba tanah enda mega iya mih jaku enda mega mih lara. Tang tenda mukai mukai. Riti nyu nyabak lalu madah kediri empu salah minta ampun ngagai apai minta ampun ngagai indai iya. Nya nama enda pengawa riti tu bah. Sekali nama pengawa endu tu bah. Pia ku Jilum wai, betelai dalam ati. Iya palu jampat mening mua Sedai. Sedai enda sigi udah lama mening mua Jilum lalu mening riti seduai iya. Seduai bela sama ngenung meratika anak andai seduai peraja mata entadi deh. Nama kebuah riti nya nyu nyabak siku-siku. Aaa udah nya tadi mua riti berupai enda nansam ke baruh merening tikai bemban ke dianchau ba langkau sida tiga ne tadi deh. Sedai enggau Jilum bedau ka nanya laban riti tu balat nanya ba deh. Bala peninga nyi ku kita tusun kedua tu leka ka aku naka tu iya anang guai betanya-tanya yau. Nya kati ke deh agi ka ninga anang guai iya. Sigi tenaka tu udah karang menyadi kitai semina ngenang deh. Nyadi lengka aku naka tu dulu ba tusun ketiga ila kitai sama deka nemu. Lapa enggau nama kebuah riti tak nyabak lalu minta ampun ngagi apai enggau indai iya. Nya sekumbang sida ke mansai tadi nadai ke ngaga salah pia iya. Nyadi aku ngemuchur kitai mimit ba tampung ketiga ila. Nyadi baka tu kiau. Apai enggau indai iya tebamba ninga utai dipadahka riti pengudah riti badu nyabak nya tadi. Nya nama ti padahka deh. Au ila kitai ninga au. Nyadi udah nya sedai malam nya deh udah sida ke tinduk tang ngumba enda ruai deka kemi. Nyadi iya kemi tadi ko jaku ngagai pansut ke tanju laban agi takut ke bala hantu tadi. Tang Ngai nenggai ke tanju mia kemi. Iya kemi entadi ke tanju lalu mai lampu kelita wai. Sekali iya kemi, badu abih iya kemi peda lampu kelita iya padam nyi. Udah nya maya lampu kelita iya padam, ba ujung jungkar tauka ujung tanju sida iya deh. Tenda mukai-mukai. Tak bisi siti api segala. Pansut dipeda sedai lebuh maya kemi entadi. Seninjik endar maya iya meda api entadi, mata segala entadi. Sekali te iya ngasai berang sepiak kiba tak chelap oh dipegai orang ari belakang. Nya. Baka ni ke nya deh. Sapa ke megai nya deh. Orang tinduk magang. Nya ila meh kitai ninga ke au ba tampung ketiga ila. Nyadi anang ne ingat au. Hari lima aku nampung kitai baru jerita tu ba tampung ketiga. Ami kitai sama nemu baka ni ke jerita tu ila au. Nyadi nya dulu ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari anang ne ingat stay tune begulai enggau aku belama. Ninting hari dua enggau ninting hari lima ba cherita ensera ti diberi nama Langkau tu au. Nya aja ari aku. Terima kasih semua. Bye bye.